Mae Ysgol Dyffryn Conwy yn ysgol dwyieithog yn Dyffryn Conwy. Da ni'n gwasanaethu tref Llanrwst a ardal wledig eang yn Dyffryn Conwy o amgylch Llanrwst hefyd. Mae gynnon ni 40 ysgol gynradd sydd yn bwydo ni. Mae'n golygu bod ni'n ysgol cymunedol. Mae'r plant wedi dysgu a cydweithio ac i dynnu efo'i gilydd yn ei ysgolion cynradd cyn cyrraedd yma. Mae'r weledigaeth ar gyfer y cwricwlwm newydd wedi bod yn ymwneud â codi ymwybyddiaeth a dechrau bod yn barod ar gyfer y cwricwlwm newydd. Felly fel ysgol arloesi ieithoedd llythrennedd a chyfathrebu, da ni wedi gweithio dros 2 flynedd diwetha i godi ymwybyddiaeth staff, rhieni, llywodraethwyr a'r gymuned ehangach am y cwricwlwm newydd. Fel penaethiaid, da ni wedi bod yn cael diweddariadau ar y cwricwlwm newydd gan Elan yn sgil ei gwaith fel ysgol arloesol yn y maes llythrennedd a chyfathrebu. Mae hi wedi bod yn diweddaru ni'n gyson ar y datblygiadau a hefyd ar yr meysydd dysgu a phrofiad a naws y cwricwlwm newydd. Yn yr adran Saesneg, da ni wedi bod yn ymchwilio ar gyfer yr cwricwlwm newydd i defnyddio maes llafar newydd ac yn ystod yr ymchwil nathon ni dod draws yr Let's Think in English project yn trafod amdan testunau cyfoethog. Da ni wedi bod yn siarad trafod amdan Heaney, Shakespeare, Rossetti, y Pinter, llwyth o gwahanol math o llenyddiaeth cyfoethog iddyn nhw gael trafod. Da ni'n edrych ar darnau wahanol gan awdurau gwahanol. A wedyn, da ni'n gorfod trafod mewn grwpio bach. A wedyn, trio gorfod dod fyny efo ateb. Dwi'n meddwl bod hwn yn rili yn datblygu hyder plentyn i gallu dehongli ag esbonio y gweithoedd yma. Dwi'n meddwl all Let's Think helpu plant yn ysgolion eraill ac enwedig yn pynciau eraill hefyd, gan fod o'n helpu efo hyder ag gorfod meddwl ar y spot ac yn trio datrys problemau gwahanol. Felly mae'n gallu dod fewn i unrhyw pwnc, diolch angen bod jyst yn y gwerth Saesneg. Da ni hefyd wedi mabwysiadu yr Let's Think in English, sef prosiect oedd yn mynd i godi safona llafaroedd Saesneg o fewn y dalgylch. Fel clwstwr, da ni wedi mabwysiadu'r cynllun rwan. Felly, mi fydd gan y plant sydd yn bwydo Ysgol Dyffryn Conwy y sgiliau angenrheidiol sydd yn mynd i fod yn drosglwyddadwy i sawl maes dysgu a phrofiad yn y dyfodol ac sy'n mynd i harfu nhw ar gyfer i gyrfa yn yr uwchradd. Fedron ni ddim o ran cwricwlwm newydd i gyflwyno fo ar ben ein hunain. Fel ysgolion, mae'n bwysig iawn bod ni'n gweithio mewn partneriaeth i ni efo'n ysgolion cynradd, efo ysgolion lleol, ond hefyd efo'r gymuned ehangach. I ymateb i'r cwricwlwm newydd, da ni wedi penderfynu cymryd rhan mewn prosiect ieithoedd ar lefel cynradd. Y ffocws oedd i godi ymwybyddiaeth o ieithoedd ar lefel cynradd ac i greu adnoddau yn arbennig i'r athrawon cynradd. Oedden nhw'n mor barod i gymryd rhan ac yn edrych ymlaen i ddechrau dysgu'r adnoddau yn yr ysgol, yn ôl yn yr ysgol cynradd. A dwi'n meddwl bod ni mewn lle ffodus iawn bod gennym ni hwb o ysgolion efo'r Ysgol Dyffryn Conwy yng ngraidd y hwb yma, lle da ni'n gallu cydweithio bydd yn dysgwyr ni, cydweithio fo'n gilydd. Da ni'n byw mewn awdurdod braf iawn. Mae yna adnoddau yn stepan drws ni a mae'n adnoddau fel Fenyw Cymru, fel y theatrau, fel profiadau awyr agored sydd yn rhai agos iawn i ni meddiant ohonyn nhw a'i cynllunio ar gyfer y cwricwlwm. Mae'n cyfle gwych, dwi'n meddwl, fel ni fel ysgol bod adranna'n dod at ei gilydd ac yn cydweithio gyda cyfoedion. Cydweithio efo cyfoedion tu allan i'r ysgol. Mae hwn dwi wedi gallu cydweithio efo clybiau lleol, cydweithio gyda'r ganolfan hamdden ac yn barod wedi dechrau cydweithio efo rhieni i roi cyfleoedd newydd i ddisgyblion yr ysgol. Mae'n debyg na un o'r heriau mwyaf ni fel ysgol uwchradd ydy cadw'r balans rhwng y cwricwlwm sydd gen ni yn gyfredol a pwysau arholiad
a bod yn barod i gynllunio a gweithio tuag at y cwricwlwm newydd. A mae'n gyfnod o newid a mae hynny'n gallu bod yn heriol o ran ei reoli. Cyffroes iawn mewn byd addysg. Dwi'n meddwl bod yr holl broses wedi bod ydyn hir ond cynhwysfawr hefyd o be ydyn ni'n bod yn barod. Mae gennym ni dipyn o waith cynllunio o'n blaenau, ond fel ysgol, da ni wedi gweld, da ni wedi bod yn arbrofi efo gwahanol bethau yn ystod y 3 blynedd diwetha a edrych ymlaen i'r camau nesaf. A dwi'n meddwl un o'r pethau efallai da ni ddim yn ystyried bob tro ydy, mae gennyn ni gyfle yma rwan i wneud y cwricwlwm yn fwy diddorol, yn fwy ymarferol, a hefyd rhoi mwy o hyblygrwydd i athrawon, a dweud y gwir, i gynllunio hefyd rhywbeth sy'n addas i'r lleol ac yn gweithio allan o'r lleol i'r cenedlaethol ac i'r rhyng-genedlaethol. Fel llywodraethwyr newydd sy'n mynd i cychwyn dod â'r cwricwlwm yma i mewn, dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod athrawon, aelodau'r llywodraethwyr yn gwrando ar barn y disgyblion o ran y cwricwlwm newydd yma, achos ar ddiwedd y ddydd, ni sy'n mynd drwy'r cwricwlwm, ni sy'n dysgu yn y ffordd yma. So mae'n bwysig bod nhw'n gwrando i weld beth sy'n gweithio a beth sydd ella angen chydig bach o tweak i wneud o'n well. Fel bod ni yn dysgu yn y ffordd gorau, ond hefyd yn dysgu pethau da ni angen i baratoi ni at y dyfodol.